Bueno, pues mi no tin niun kritika, kurason ta doló. It is what it is, pero nos a traha duro. Nos a wanta wega sinku iña largo. Nan a yama nan mes Goliat i anos David. I mi ta kere nos ta bin mustra nan ku nos ta bin pa tumba Goliat. Sinku iña largo. Gaya nan a bon bala, nos a mantené nan bateo morto. Ya, bom di seis. Bon, jugadanan ku nos ta hasi bon normalmente no a bai bon e ora ei. Pone homber den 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 sirkulashon, pas bòl, ya, i despues ta tin un strikenan ku umpire a nega nos ku dos ku dos i dos i pa mi ta ponchi pa nan kuarto bate. Esei la duna e wega ful un otro ful un otro toke no, pero ya, et es wòt et es. Awoki kurason ta ta doló, dus pero nos a papia gaina pa nan lanta nan kara na laire paso Nan a tremendo beisbol, ganando tin e team di Latin American un sero seis inning largo mi ke men ta algo di duna tur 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 honor. Nan a bringa ku alma i kuerpo, bon trabou di Naifmar, bon trabou di Henry. Ultimo ora un par di kos chikito nos a saka nos fin nos fin nos comfort zone i e momento ei nan a bai ariba i ku e viktoria den ultimo inning. Dus fastioso un banda pero kontento ku e gana performance. Mi ta gana hasi tremendo trabou i mi ta haya ku nan merese men ta bisa wòrdu Selebrá p'esei. Sigur ku si, nos ta bin ku un meta, nos bin ku un meta pa pa yega leu, nos ta bin ku un meta pa partisipá, nos ta bin ku un meta pa yega leu. Mi ta kere partido dos sero kontra Mexico, nos a duna un señal ku nos a bin pa un bala i despues nos a gana dos viktoria i bin bèk un wega awe gana atrobe. Mi por bisa ku den tres wega práktikamente nos a haya lo mínimo di kareda en kontra. Ta un señal ku nos a bin pa un bala, nos a bin pa nos a traha duru pa esaki. Ganando awe nos a haya pase, mañana kaba pa un wega prome ku e semifinal internashonal. Dus mi ta haya ku nos ta hasi trabou, nos a bin hasi akinan ku e plan ku nos ta tin di day one, bin pa yega mas leu posibel. I si nos haya chèns di gana e kopa bai kuné lo ta ta mi ta bisa Kòrsou na aña 2004 el a gana el, e úniko biaha den historia ku nan a gana el. Nan tin hopi biaha akinan, esun internashonal, nan a gana esun kompleto, nan a gana internashonal tres biaha bèrdat último añanan aki. Dus bo ta wak e ta algu fásil. I nos ta bin ki meta pa bai mas leu posibel i mi ta kere nos hasi esei. Mi ta kere awe si e wega aki no a slip, nos ta ta mañan posishoná di un bon chèns pa por a sigui move. Pero tes ora tes mi ta kere nos ta pèrdè dos un kontra un di mihó timnan ku ta tin den e serie aki. Pa mi un di mihó tim akinan ta Venezuela i pa mi Hapon. Ke mi ta nos ta hasi bon papel. Bueno, mi ta kere sa ki ta tiki tiki ta termina e e viahe, nos World Series e semana aki nan. Nos ta un wiki consolation tambe sigumente ku team americano. Y ya, una bes ke esei pasa nos yega Aruba, skol a kuminsá bek, season di beisbòl nobo ta kuminsá bek. Muchanan ke ta subi Maria ta bai Junior League. Parti keda Little League ta un tempo nobo, un aña di preparashon pa purba ta ready pa otro aña nos por bolbe hasi un bon papel ora yega na regional y pa por gana e pase di mundial na atrobe. Bueno, mi mester gradisi masha hopi hende mes, pero mi ta kere kuminsando na mi coach staff, Harry Krans en coach Max Arends, nos a traha duro tur dia, nos a train duro for di april, prepara e gana aki fisicamente y mentalmente. E coach staff extra ke a traha ku nos, Randolph Woody Berwin Cuevas, Johnny Thiel. Brandon Rincones, Bradley Rincones, BJ Rincones, LJ Ashby, Kenny Maduro, Alejandro Claro, ta un grupo ku nos a traha kuné grandi ku a traha ku e muchanan. Nos a tinga hopi tempu den dje. Mi ta agradesido pa nan tempu pasobra un sakrifisio ku nan a hasi. Mi mes manera mi a bisa nan mi bai bèk Aruba ya mi yunan a bai bèk Merka kaba. Dus Pero mi ta contento cu nan a duna e tempo, e sacrificio, pa nan por a bin duna nos su man y bo ta wak e fruto di bia di bon trabou. Tur esnan cu a duna di un manera, sponsors, mi bai cuminsa wak mi tin caba, so esaki nos ta haci oficial, pero tur esnan cu a yuda, yuda nos pa nos haci e meta aki real, a yuda nos cu tur locual cu nos ta tin mester pa nos por a yega aki y duna un bon performance. Dus mayornan tambe cu a trece muchanan tur training, e schedule ta tight, nos ta train dos bia pa dia, ya, na e liga mes en general ya cu a duna nos e oportunidad. Pa partisipá den kampeonato i tur esnan ku a yuda di un manera òf otro. Mi ta kere nos hasi un bon trabou aki den kampeonato kaba, ya ke men ta tin bon kampeonato ta drai bon serka nos na Starsfield, mi ta kòrda tin bon ambiente di beisbòl, tur e kos ta yuda, tur e kos ta yuda mucha haña mas gana pa hunga beisbòl. Dus mi ta kere i den otro vèlden tambe ku ta tin wega, dus no danki na tur, danki na tur hende. Tur esnan in charge, tur esnan ku a fasilitá nos akinanan tambe. Ta hopi hende tin ku a yuda nos akinan, ku ta di amerikano tambe. Dus un dia mester ègt sinta i pa gradisí tur tur hende ku a yuda nos, pero di kurason si mi a lubidá bo nòmber, no sinti bo malu. Danki di kurason pa tur lokual bo a hasi pa e muchanan. E muchanan a bin hasi nan bèst i mi ta kere nos por wak atras riba un bon temporada di Little League binti 24. No a keda nada otro pa gradisí RBC, FCCA, Dufry, AIB, Mandara Spa, Ata. y tambe Ministerio di Turismo, masha masha danki, pasobra sin esaki nos no por a haci reportahe aki. Mi nomber ta Leo Herman y tras di camara ta Theodoro de Jong y nos ta prome den noticia.